Autoridade lokál suku Bairru Pité husu tékniku BTLP atu taka kanu kanalizasaun bee ne'ebé kuak iha área Perumnas, Ailok Laran. Xefe suku Bairru Pité hato'o ezijénsia ne'e tanba iha semana hirak liubá parte tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste taka ona kanu kanalizasaun bee moos balun ne'ebé kuak iha rai okos iha diresaun Bairru Pité ba Ailok Laran, maibé iha área balun seidauk taka, hodi halo bee kontinua sulin no nakonu iha estrada klaran no prejudika komunidade labele asesu ba bee moos ho di'ak. Tanba ne'e xefe suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares, husu tékniku BTLP atu taka kanu bee ne'ebé kuak iha estrada Perumnas ba Ailok Laran ne'e, nune'e labele prejudika movimentu públiku. Nia la udan ne'ebé rai maran, maibé nia la udan mós rai bokon nafatin. Quer dizer que BTL la bá kontrola paralon sira ne'ebá. Ne'e ami relata nafatin ba BTL, ami-nia servisu ne'e mak relata ba BTL. Agora BTL mak tenke tun mai haree situasaun ne'e reál duni ka lae. Movimentu transporte públiku hira mak la'o iha Ailok Laran ne'ebá, dalan ida públiku ida ne'ebá. Maibé kompañia nafatin aterru, mas bee nafatin sobu, oinsá ida-ne'e. Ami husu atu BTL atu bá haree. Mas ha'u la hatene sira-nia servisu to'o agora bá haree ka lae, agora buat sira-ne'e bee ne'e nalihun hela de'it, nalihun estrada. Wainhira bee la mai, estrada maran, mas kuandu wainhira bee mai, estrada nafatin nafunu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Operasaun no Manutensaun Empreza Públiku Bee Timor-Leste, Aleixo dos Santos hateten, tempu besik ekipa tékniku BTLP sei taka kanu kuak ne'e. Tanba kanu sira ne'ebé hanesan iha rai okos ne'e, kanu ida ne'ebé hanesan tuan. Ne'ebé ita presiza tenke kanu kona, entaun tenke be koordena ho ita, atu nune'e para ita bele haruka ita-nia koordenadór sira, koordenadór zona sira, para bele mellora sistema sira-ne'e tanba ida-ne'e sistema agora melloradu. Ya. Ne'e, ida ne'ebé mak la saida naran katak iha komunikasaun, tanba iha ne'ebá ne'e mós ita-nia ekipa tékniku iha nafatin iha fatin, ne'ebé ha'u hanoin la iha problema, ita-nia tékniku sira sei bá rezolve. Tuir planu, ekipa tékniku ne'e mós sei buka tuir kanu bee tuan ne'ebé kuak iha kapitál Dili, hodi rezolve nune'e komunidade bele hetan bee moos ho di'ak. Abraão Amaral, GMN.